ကျမရဲ့အသက်တာထဲမှာဒီတလုံးမှာဖခင်ခင်စကားပြောတဲ့အရာတွေဒီနေ့မှာပြောပြဝင်ငါခွင့်ရတဲ့အတွက်ဖခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်အထူးပဲချီးမွမ်းတယ်။ကျမနော်ဒီဒီတလုံးမှာပေါ့ကျမတို့မြန်မာလူမျိုးတွေအတွက်တကယ်ကိုဝမ်းနည်းစရာကောင်းတဲ့စိုးရိမ်ပူပန်စရာကောင်းတဲ့ကာလတစ်ခုကိုကျမတို့ဖြတ်သန်းနေကြရတာဖြစ်တယ်။ဘာမြင်မိလဲဆိုတော့ကျမတို့သတင်းတွေကျမတို့ကြားရတဲ့အခြေအနေတွေအနာဂတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လူတွေရဲ့ခံမှန်းမှုတွေဟာကောင်းတဲ့ဘက်ထက်ဆိုးတဲ့အရာတွေအခုတလုံးမှာပို့ပြီးတော့များနေတယ်။ကျမတို့တယောက်ချင်းစီတိုင်းရဲ့အထဲထဲမှာလည်းဆိုးရိမ်မှုတွေဝမ်းနည်းမှုတွေခံစားရတယ်။ကြေကွဲမှုတွေခံစားရတယ်။ကျမတို့မိတ်ဆွေအချို့တွေလည်းခုချိန်မှာခရစ်တော်ရဲ့အထဲမှာအိပ်ပျော်သွားတဲ့သူတွေရှိတယ်။ဖခင်ရဲ့ဘုန်းတော်ဝင်စားသွားတဲ့သူတွေလည်းမြောက်များစွာကျမတို့တွေ့ရတယ်။ကိုတိတဲ့လူတွေထဲမှာရောမတိတဲ့လူတွေထဲမှာရောဒီလိုမျိုးမြင်ရတဲ့အခါမှာကျမတို့ရဲ့အထဲထဲမှာငြိမ်သက်ခြင်းဖခင်ခင်ထံကနေလာတဲ့ငြိမ်သက်ခြင်းဟာအထူးပဲလိုအပ်တာဖြစ်တယ်။ကျမတို့အထဲထဲမှာနာကျင်မှုတွေလည်းရှိနေတယ်။ဒီအရာတွေကကျမတို့အတွက် trauma ဆိုတဲ့ပြောရမယ်ဆိုရင်နာကျင်မှုကြီးတစ်ခုကိုကျမတို့အထဲထဲမှာဖြစ်ပေါ်စေနိုင်တယ်။ဖခင်ကကျမတို့ဒီကာလထဲမှာတကယ်ကိုနှစ်သိမ့်ပေးချင်တာဖြစ်တယ်။ကျမတကယ်ယုံကြည်ရဲ့ကျမတို့ရဲ့ဒီကာလဒီကြုံတွေ့ရတဲ့ကာလရဲ့အထဲထဲမှာဖခင်နဲ့အတူဖြတ်သန်းမယ်ဆိုရင်တော့ဖခင်ထံကနေလာတဲ့နှစ်သိမ့်ပေးခြင်းဖခင်ထံကနေလာတဲ့စကားပြောခြင်းကိုကျမတို့ခံစားရမယ်။အကယ်လို့ကျမတို့ဒီကာလမှာဖခင်ရဲ့မျက်မှောက်တော်ထဲကနေပြီးကိုယ့်အနေကိုနော်လှုပ်ဖို့ရန်အတွက်ကိုယ်ဖခင်ရဲ့မျက်မှောက်တော်ထဲကိုလာရမယ့်အစကိုယ့်အကူကြော်ဖြတ်မယ်ဆိုရင်တော့ကျမတို့အတွက်ဒီကာလပို့ပြီးတော့ခက်ခဲမှာဖြစ်တယ်။ဒီနာကျင်မှုတွေကြုံရတဲ့အခါမှာလူတွေရဲ့အထဲထဲမှာဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့အနာဂတ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့စိုးရိမ်မှုတွေကပို့ပို့ပြီးတော့လွန်ကဲလာတယ်။တင်းနေဖတ်တဲ့အခါမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုယ့်ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ကအရာတွေကိုကိုယ်မျက်စိနဲ့မြင်ရလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတိုင်းမှာပါပဲမြန်မာပြည်မှာသာမကပါဘူးကျွန်တော်တို့မလေးရှားမှာလည်းကျွန်တော်တို့ကြုံတွေ့နေရတယ်ခက်ခဲတယ်လော့ကဒေါင်းတွေကြောင့်မလို့အလုပ်တွေပိတ်ထားတယ်ဘယ်တော့ပြန်ဖွင့်မလဲဆိုတော့ရက်တွေလည်းကြို့ပြီးတော့မသိရအောင်ချို့ရေဆိုအရန်ခက်ခဲနေတဲ့သူတွေရှိတယ်။ကျမတို့ပြီးခဲ့တဲ့တလောကဆိုရင်နေရာတနေရာကနေဖုန်းခေါ်လာတယ်။ကျွန်တော်တို့ဘယ်သူမှလည်းမကူညီကြဘူး။ပရဟိတအဖွဲ့တွေနဲ့လည်းအရန်ဝေးတဲ့တနေရာမှာကျွန်တော်တို့နေထိုင်ကြရတယ်။ခက်ခဲတယ်။အဲ့တော့ကူညီပေးပါ၊ဂျေဇုပြုပြီးကူညီပေးပါဆိုပြီးကျမတို့အကူအညီတောင်းလာ။မြန်မာလူမျိုးတွေအရန်ကိုခက်ခဲနေကြတာဖြစ်တယ်မလေးရှားမှာလည်းပဲအဲ့ကျမတို့ဗာမြင်ရတယ်လို့ဆိုဒီလိုကာလကြီးထဲမှာလူတွေအထဲထဲမှာကြောက်ရွံ့စိတ်စိုးရိမ်စိတ်တွေအနာဂတ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့မရေရာမှုတွေရှုပ်ထွေးမှုတွေရှင်းလင်းမှုမရှိခြင်းတွေစသဖြင့်ဒါတွေရဲ့နေရာယူလာတယ်ပြီးအချို့တွေလည်းပဲခံစားချက်ထဲမှာနော်ထုံနွားတယ်ပေါ့ပြောရမယ်ဆိုရင်ဘာမှမခံစားရတဲ့သူတွေလည်းရှိတယ်ငိုပဲငိုရမလားချို့လေတော့ငိုတက်တော့ဘူးဆိုတာမျိုးပေါ့နော်အချို့လေပျော်ရွှင်မှုကိုမခံစားရတာကြာနေပြီအထဲထဲမှာဝမ်းမြောက်မှုကိုဘလို့နီးနေကျွန်တော်ကျမရရှိနိုင်မလဲမခံစားရတဲ့သူတွေလည်းရှိကောင်းရှိနိုင်တယ်ပြောရမယ်ဆိုရင်အနာဂတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မျော်လင့်ခြင်းပျောက်နေတဲ့လူတွေရှိနိုင်တယ်ကျမတို့အသက်တာထဲမှာဒီလိုနော်ဒီ trauma ကြောင့်ဒီပြင်းထန်တဲ့ဒီခံစားချက်တွေကြောင့်ကျမတို့ရရှိလာတဲ့ရလက်တွေဟာကျမတို့ကိုအနာဂတ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ယုံကြည်ခြင်းတွေကိုယော့နေသွားစေတာဖြစ်တယ်။ဖခင်ကကျမတို့ဒီကာလထဲမှာမှန်ကန်တဲ့ perspective ကိုပေးခြင်းနဲ့မှန်ကန်တဲ့အမြင်ကိုပေးခြင်းနဲ့ဖခင်သခင်ဘယ်လိုမြင်တယ်လဲဆိုတာကိုမြင်ပြီးတော့ကျမတို့အနာဂတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးယခုအချိန်မှာမတည့်ရဖို့လိုအပ်တယ်။အာမင်။ဖခင်သခင်ရဲ့အမြင်နဲ့ကျမတို့မြင်မှပဲသင်ဟာဒီကာလမှာဆုံးရှုံးခြင်းထဲမှာမျိုးမပါသွားပဲနဲ့ယုံကြည်ခြင်းအဖြစ်အောင်မြင်နိုင်မှာဖြစ်တယ်။အာမင်။အဲ့တော့ဒီကာလကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမြင်ရမလဲ။ဒီကာလကိုဘယ်လိုအောင်မြင်မှုနဲ့ကြော်လွှားရမလဲ။ဒီအရာတွေအားလုံးကဖခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်တွေမှာရှိပါတယ်။ဖခင်သခင်ကိုယ်တိုင်လည်းကျွန်တော်တို့ကိုစကားပြောမှာဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ။သူရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်အဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကိုစကားပြောမှာဖြစ်တယ်။လူအနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ကျင့်ကြံရာကာလလူအနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့လမ်းမရှိတယ်လို့ပဲခံစားရတယ်။ပြန်လေပြီးတော့ကောင်းတဲ့ချင်းတွေရောက်လာအောင်မလား။ဘလောက်ကြာအောင်မလဲ။ဘလောက်စောင့်ရအောင်မလဲ။စသဖြင့်မိကွန်းတွေရှိကြမှာပဲ။ဟောအဲ့တော့ကျမပြီးခဲ့တဲ့နေ့မှာကျမအိမ်မက်မတ်တယ်။ကျမရဲ့အိမ်မက်ကအရင်ထူးဆန်းတယ်။
Chimaga Lumukuni lonely in a Lurigo, Saddle Way Baby or Chimuini in it. John Deligar the Kugu, Sidware, and a Deligare Majama Winorekama, Buduma Bow, a Deligaga. Piro, a Deligaga, Kalolemaba. Tanetua, a Deligaga, a port tatuaris or a regimati. Tay Deligaga, a pozon tale yale yako. Yetua Piro, the Gaga, Machi. Jimmy Deliga, be the gani, win while I'm with you. Dabby may eat a Deligaga. Demi Prime the Gaha machine pin. Pure me so ye, ginger de niarich my yawdware, a long big tare niarich my yawdwara pit. And a jumma eddy deligarian a ping with twopo and rejozar. Dabby may toya met the Gaha machine. I jumma no jozabido, the Gaha would don't be rot, nor de nayan would jumma don't be rot, loaded a kama pitcher or amma, the Gaha bowly, the tilly the cushion, jumma doya. That's my aim up today. Sama Barry Bioni Alays, or you are attending Mazulu, no? Or to my aim at him. Or to my at the Gabo little the Kushia, to my tree like it. A Gabon, to my chill like a kama, a pima lurishini. Or to my did the Gabo ga, to my to a pin trumme, a pause, or to my the pope outdoor. Then I the Gabo would to my Kulum to Kulum, Wimoy and the jar, a the Gabo ga, Missam. Then I to my Tiad King, to my D. The Akaniani, a pin top of Maza Biba, no a terima, Jama D. De Gaba would jolly on I mail, or Jama Tama Yumjian Tapiro, Jama cana go to Kulo, Wimu and the Josarika Papitolizo, and Ozia County, the Galia Ginger Levy, Dame cana go to Kulonga, who but Chang will yaw to our upset. Piam and Emma, Jama Pian can meet a court, D. A. Maka, Jama Pasagapio nearly, Jama Media Capiapuri. D. Galama, Luriha, Lumia Puyan, to a cacale mail, Tinjar. Digala yu ngaru lum yao nai mamla. Escape lo nai mamla. Twam yao nai mamla. Lai piya kem piure. Ngama lan shi ni diye. Nga lum yao ya langu. Tenno atwa bian sen bi ta diye. Hallelujah. Ame, how de jimaru lu ni ne jiye no. Lum yao ya lan pa ma le. Ha, bori ya yang gu sa dwa bi. Ha, si bo ya yang u cha dwa bi. Ha, alo de ga yang u sha dwa bi. Gaba ji ya. Long walk, Kakemuri, Tema, Jaya, Dwabi, Lumia, Lan, Shiba, Omalalo, Tomorrow, Loon in it, Timmy, me, Piat Camp, Yore, Nah, Lumia, Lampions, and beat Harry. Hallelujah, Ame, let go to be Piat Chimama, Ame, Piat Gindi, Kakere, a chain mabine, Lam machine, Nia mabine, Lango, Pins, and Bina in a Piat Pite, Tramia, Lanha, Shini, Oma, Pite. And the more going over as a Pramazan, can you just say, and a set Oma Pure? Luna Pieta, those songs and now shed chingoda. They know the Kaya Jai. Payad can eat this son if this on no moody period. They know Makana, those songs and now shed chingo. They know not Yau Saint Donga, a quaint beeromumu. They know the Kana Nijang, songs and now shed chin, a yanet de gua. Twam yaw do langule. Season pubian, no mule me. Hallelujah. Payad can eat. Can I call Anne a do? Twanya ya langole season bait harry. Yoban, Payaga, Narugutwe, Twanya ya lango, Jensen bait harry. Payagan Jamarugo, Gaten, Ome Payapide, Lango Jensen, Ome Payapide, Towerang a yega nidama, Gaten, I ne paya, Towerang a yego, Ludang at Twayarome Jenima. Go a gamuku done, Baloma Lurima Josanimu. Balone Ninema Ludariha, Lumia Yam, Lam Machide, a chamarama, Yeshu Crito, absent, Lumia Yam, Lam of Pins and Baina in a Payaga, Balo a chain in Mumamaso, Jamaro, the Lumia Yam, Lam of Piada can Pins and Bima Pied. Ame, Luria da Sonsho Nobby, that now so may Lutinibi may, Payad can add a chain in Tegani Biro. Beat up you be my pite. Payad can the de a chain it hegani be. I'll mean Jim do it that the media do you sound like be my pite. Bill Mount Payaga Nago, Lumia Lampions and beat Hare. Nga de chain it ego. I'll mean me. You shall overcome. Overcome, so raga. I'll mean Jim pite. I'll mean just a success go pure am hobo. De overcome, so raga. Get the narigo, then John Yare a comma. And get the narigo. อ้อมเมียนเนี่ยอ้อมเมียนจนမျိုးပြောတာဖြစ်တယ်ฮาเลลูยาအခုလောကမှာပြဿနာတွေအများကြီးရှိရယ်ချမ်းသာတဲ့သူဆင်းရဲတဲ့သူအားလုံးကြုံရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအထဲထဲမှာအောင်မြင်လိမ့်မယ်ဘာကြောင့်မလို့လဲဆိုတော့သင်ဖျားကိုတိတဲ့အတွက်ကြောင့်လမ်းပြင်ဆင်ပေးတဲ့ဖျားသခင်ကမိတ်ဆွေနဲ့ جماعه တို့ထွံ့မြောက်ရလမ်းကိုပြင်ဆင်ပေးဦးမှာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မျောလင့်ခြင်းမကုန်ပါနဲ့အာမင်
Ngayegani. Lumiao ya lango pian simbere piatkin shini de dwa. Jamaru mam yo linjin shini de. Hallelujah. Amen. Ara jamaru di kala u luria pio ja. No. New normal kala pshide. No. Jamaru pongsan ni maturo. Ayenonga look here yari. Aku sabiro lolo miyaro. New normal sore zaga pe nika ni sabi tona. Natao nase. Man nika ni sabiro luria tong pio ja. The new normal sore zagalonga lu di loka dari be tone ma ho pu pite. Jamaru winye ye a lu re lebe di new normal sura wu. The bopa polo ade. Ame new normal sura bale atito ayari. A sabulari a chain pite. Ame yoba atito yari. A sabure a chain pite. Winye ye a male atito ayari. A sabure a chain. Payad ginga a yen nonga. Then they are so windy or peppy. Old circle go peppy or new circle go a sapure a chain pite. At the door a yarigule, winny ya nepe ma piak in the sapuni. A winny ya nepe ma pimarumuba, jamarum yare nepe male, eri ya tin shalari. Hallelujah. Ame, a jamaru will piak kinga. La at the gopian sun beer. He shall can you listen and a such how my bure. Messi cano durogo. Mimiro matido lampion na saumi. Mimiro matuano cayenite toazimi. The Roshima ma Michael Lenzemi. Gabdo langole pianzimi. Todo do Jesu go bumi. Durogo, massa be. Ame. A pretty chain la di. He shall ya listen nicket. No, listen and a such how ya a chain yo pit elo piaga jamal. Sagabure. Jamal di jansaga jamato di gala to piakin beat prophet you chapchete. Below gala mule di gala gia. Missy can a luri lobe jamarua. How day go chama? A maun ema tuani had the lobe. Missy can a lobamia bamia, dumina a maun mepchete. A jamaro le go chama. A maun ema tuani had the lobe canzare. Bea gama matin shabu. A colonga send a wawabe. Hola, habari pilla omele. And now get to jamaru matide a chain y pite. Missy cano duro. Mimiro matido lampion a posami. A piaga, a cochema, missy can a lurigo. Throw mati bude la. Hallelujah. New way. Piovam jamane do. A tetola. A piaga, missy can a lure. Mati de lane. La atema. Jamaru go piaga po sound painy up, said. Jamaru di lamb would come on a shop today. Bane to the lay solution. Iterilla lumure. Yoramiko piame a chama. Piag him pure is a gout, jamamami. Babiolezo. Ilam would then odi to come on a shop today. Hallelujah. How day? A ye no maro. Billy needs you, Moshiga. Len and you meop your nutchan quake it. Dabameku yoram mijaro piagam biore, any bones and dime piam piam, hobu, any lango, bedu gama, mashau fudebu, mo, yoshu go techa biore, di yoram yego piate langa, buduma mashau fude, lanchere, any lango, blue bones and a dropiatandoale, misuti la tabawalo nilan a dropiatandoare, any yerego to the chillantalan lai de kakarima, yerega pongjuala biro, que atuare, I mama through chillan lanai lanaima, yeriha, jetandoa biro, not. Quay a bureau, lambolare, a niama, luriha, lanshaw doajayare. The kamari lumum pipu debu. Ame, a banner to the lace, a cook galaha. The kama mpipu de ayari. Jamaru boa at the dama, canzaya megala pite. The mela cana ayari, jamaru canzaya megala pite. Banner to the lace of Pedro, yebo ma lanshaw the lube. Hallelujah. Idrila lure. Kanem yo winzabo yandra yoram yuko pyate kama yebo madro lanshao yar. Dilobe Pedro haleve Yeshu Kristo mong nai ne there ma. Maung zong sore kala re ma. Yeshu chua la re ka. Yeshu ne atutu yebo ma lanshao yar. Ta kama badu ma mashao phubu. Yebo ma badu lanshao phule. Badu ma mashao phubu pyate. Tame Pedro ha shao yare akwin go yare. Di kala balo kala myule. Yebo ma lanshao yame kala pshate. Lone Japonzani, a yin piatan toala, pure ponzani nero to mam hobu. It's totally new. Long wa ponzan at the pit. Then she no winyan or a co sound a ya die. Then she no winyan or payaye lamp ya chin nago, layame a chain. The kama mamim pude a yard. The kama majabu de a yard. Nisi can a lulobe. Jamaru in namle nine a ya. Jamaru.
ကျမတို့ရဲ့အုံနောက်နဲ့ဒီအုံနောက်နဲ့စဉ်းစားမယ်ဆိုရင်ဘလို့မှနားမလည်နိုင်ဒါပေမဲ့တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ပြောတဲ့အရာရာတိုင်းကိုကျမတို့ဟာခြေလန်းလှမ်းပြီးတော့လမ်းအသက်ကိုလိုက်ရမယ်အချိန်ဖြစ်တယ်အဲ့လိုဖះပြောတယ်ဟေရှာလီစနဲ့ငယ်စားချောင်းမှာမျက်စိကန်းတော့သူတို့ကိုမိမိတို့မသိတော့လမ်းဖြင့်ငါစောင့်မိမိမိတို့မကျွမ်းတော့ခရီးနိုင်သွားစေမိတင်းလို့ခံစားလားဒီကာလငါမကျွမ်းဘ
mu. Dabe me, payad kin juan eri langu. Hallelujah. Cemaru tibo abale. Di kala ma cemaru tuarika. Ayah alam aru tiga mama hobu. Dabe langu tiga tiga payad kin ha. Cemaru ne dudu tua ma tiga re. Hallelujah. Biar bang langu tiga tiga payad kin ha. Ngaru ne dudu tua ma tiga re. Paya cemaru kedip be re. Di kala ma alam nale boyan ramu juzane. Dabe me eri kala tema ngamene adu pa mesra secha ba. Itrela lumiorega. Paya dekanya teru, terkama teru, metua budi de lanem teru gukor. Teru paya dekanya penle niyo na chang kue biro kolar. Ego rupian teru tua dekama. Dure peduma mesha budi de lanu teru shawyar. Eri pian tore ma teru lere kama le. Paya dekanya dure terkama memian budi de nilan ini teru opoma alu alu de. Wow, cuma rupian dah mekala alu kala mupian de. Hallelujah. Kau ngan de mana mau de paya cha biro teru cuy de. Ye Jigo, yoyo senjau ni ani, macam apa la sih bu? Payah kan cakap tegar ni, jigo terus gua top bir eh, kare jigo pihon biru cua anglo bir eh, dari alam bahari le, nampai la kanari pihde. Tapi me itu rela luri ga, payah kan alu nampai la kanar log dau terus ga, malu jem, terus bahwe lu jem leso, eguru bigo be dari iane. Atai hawang pungsan hawang obe, pihon lu jem eh. Aro ini dah iman ni jene, aro lalu keliru tua jene, aro lalu tua lekah lah koin lah zali ya jene. Ini kama aro yari lah zali ni aro amedari, cetoni, aro webiro sah jene. Sah tu biar dah teru ego tu bima nerong atau ye lalu lalu de pungsan cete, ayen donga pungsan. Aro gue biar teru apian lu jene. Piat kah biar, aro pungsan ni aku malu yaro, aku kalaga piat kah korai lembiar e kalap cete. Tenor ha. Nasi kene lulu be, mimiru mati de lampje ngasami, mimiru macuano kayi nai ngatua zemi. Tapi me ngapiare lampje de, ngakurain tenu go, shuelingonga tu ye atau mama, tu ye tadamiru go jemi kodoa de lulu be, ngakurain tenu go ngai atau mama jembiru kodoa mapje de. Cemaru, itu rela lulu lulu mapje bazine. Eh, payah de kaya jenisin be dari langu teruha. Pungkan jari, payah kan ngaruh ke jenis payah mabu, payah kan ngaruh ke pesi bo yang tu kolara subi, terus payah ku pungkan jari. Ini cuma ro, cuitol luri le, aku kalah macam siapa ni le ayari ka, ayene maturor le tu, siapa ni le ayari ka nama le nai ni tu, nyesi kan lo be, mati le lama, show ni ada lo kanzar le tu, payah kan ku pungkan le, payah kan ku bahari lo ni dah le lo, apa jenis ni? Ini cuma ro apa macam mazone, hallelujah, payah kan apa ni? Ngateno go luri terkama masya pude de lane kosong ni de di kala matem biasi mula mabiasi ya. Idrila luri go payah ke ngatore malere kala ma terus cerau dah ma mayang zibu terus sire panat dah mabiasi bu. Yoga tu zoom tu kurang mata roy apa ma mata yap sibu wah hallelujah ame di kala ma mesui ko payah kian kosong me payah kian mesui ko terkama mati budere lene kosong me ame eri kala ma payah kian tengok piasi ma mau payah kian tengok kagui tapi ma piade hallelujah itu rela luri katro macuane lama nyesi kian lo be show yare itu cang teru sejajar eh tapi payah kian ada gerano teru ko Lampia pilih, bahannya lampia pilih. Nya cima mida ini lampia. Macam sana cima, nya cima luria. Bahama memiya bene kiri tua yar. Dah luar kekisar rumah hobi. Padahal masa nya cima kiri mata cimu. Nya cima kiri tua lu kau ni cima hobi. Tapi payah kan nya cima terus kiri tua boleh entuh. Kau kengal lara mida ini terus go.
Yadare. Hallelujah. Hallelujah. May say tila a mong zon chema. Jimaru bowaya kukala ha a yam mong my day. But when jim a mjolins a bama mishu a may only gabe loa monide. Mong my chinny. Did the nari. Saint Piesiari. One is the yari. Mjolins a meziari abe. Wunyanid. Lujimaru kanzabi. May edit a mong name a piadiki. Mida in shinide. Do ye yam mong tone. ခေါ်ဆောင်ပေးမှာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအာမင်အမောင်ထဲမှာပြောင်းနေတဲ့အတွက်သင်စိုးရင်စရာမလို့ဖျားသခင်ကိုယ်တိုင်တင့်ကိုဦးဆောင်နေတယ်ဆိုတာကိုသိတယ်ဆိုရင်ဒီစိတ်ချမှုရှိလိမ့်မယ်ဒီမှာဗာပြောလေသူတို့ရှေ့မှာမောင်မိုက်ကိုလင်းစေမိအာမင်အာမင်အဲ့တော့ဒါဟေရှာ51အငယ်29မှာเนาะပြောထားတဲ့အရာဖြစ်တယ်သူတို့ရှေ့မှာမောင်မိုက်ကိုလင်းစေမိကောက်တော်လမ်းကိုလည်းဖြောင့်စေမိထို့သောသောဂျေဇုကိုပ
ဒီကလာမှာပင်လျင်သူနဲ့အတူတူရှောက်လန်းရတဲ့အခွင့်ကိုပေးမှာဖြစ်တယ်ကျမတို့ရဲ့ရှေ့ကနေသူသွားပြီးတော့ကျမတို့ရဲ့လာမယ့်လမ်းအတွက်သူဟာလမ်းကိုဖြောင်းစေမယ်အလင်းမရှိပဲမှောင်မိုက်နေတဲ့နေရာမှာအလင်းကိုသူပေးမယ်အာမင်အဲ့တော့ကျမဘာခံစားရလဲဆိုတော့မှောင်မိုက်ခြင်းဟာအဆုံးမဟုတ်ဘူးဖြစ်တယ်မှောင်မိုက်ခြင်းဟာ အလင်းလာဖို့ရန်အတွက်ပြင်ဆင်နေခြင်းဖြစ်တယ်။ကဘာကြီးကတချိန်လုံးကကဘာဦးကျန်းခန်းကြီးတက်မှာเนาะကျမတို့ကြည့်ကြည့်ရဲ့အခါမှာမှောင်မိုက်အတိပဲလွှမ်းမိုးနေတာဖြစ်တယ်။ကဘာဦးကျန်းခန်းကြီးတက်ကတော့ကျမတို့အားလုံးเนาะသိတဲ့ကျမ်းစာဖြစ်တယ်။အစအုပ်လိုက်ဘုရားခင်ကြီးကောင်းကင်နဲ့မြေကြီးကိုဖန်ဆင်းတော်မူ၏။မြေကြီးတွေအစင်းတဲ့မရှိလွတ်လပ်လာဟာဖြစ်။နတ်နေရအရက်ကိုမှောင်မိုက်ဖ
nga taw mai be shi ye ba ma ma shi u lwet lat la ha a sin ta dan le ma shi u myan yang ji ba blaw daw yup so mle ka ba yi ya akhu lo myu tip pin ni yang song ngae a ya ri ba ma ma shi u lwet lat la ha yi phit de maw mai phong lwan ni de phong lwan ni de hovering lo de jet ma ga tu ye jet u le ri ko phong lwan tha de lo ba Mau mai ka di ka ba ji yo loan mo tha de. Saramana ne tu ye apaung ba ri ga kaung ngin ga ne nin cha chin khan ya de twat. Di loka ji ye apaw ma mau mai ka loan mo tha de. Da mai mai sui ti la. Ai mau mai ha a so mo hou phu. Ai the ma phaya khan mau mai ko taya si yin ne a ni ne ba la le so ro. Alin phit si lo pyo de. Hallelujah. Mau mai ha be ro ma a so mo hou phu. Mau mai ko phaya khan ga a mye de ma taya si yin ne. အဲ့မဲ့အဲ့ဒီဖျားခင်တရားစီရင်ခြင်းကပုံမိုက်သွားဖို့မဟုတ်ဖျားခင်တရားစီရင်ခြင်းကပြန်လင်းလာဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်အချို့ကပြောတယ်အာဆရာမအစိုးဆုံးချင်တယ်အစိုးဆုံးပဲတိတပိုးစိုးဖို့ရှိရတယ်မိတ်ဆွေဘယ်လိုမဟုတ်ဖျားခင်မှောင်မိုက်တွေကိုတရားစီရင်မယ်ဒါပေမဲ့အဲ့မှောင်မိုက်တွေကိုတရားစီရင်တဲ့အခါမှာအလင်းကပို့ပြီးတော့လင်းလာမှာဖြစ်တယ်တကယ်မှောင်မိုက်ဘက်ကလူဆိုရင်တော့ကျွန်မမပြောတတ်တကယ်မှောင်မိုက်ဘက်ကလူဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ပို့ပို့ပြီးတင်ဘဝမိုက်သွားဖို့ပဲရှိလိမ့်မယ်အဲ့မောင်မိုက်ကိုတရားစီရင်လေလေဖရာသခင်ကအလင်းကိုတားပြီးထွန်းလင်းပေးလေလေပဲဖရာသခင်ဟာပို့ပြီးတော့သူ့ဘုန်းတော်ကိုထွန်းလင်းလေလေသူ့ဖရာသခင်ရဲ့အတ္တတော်အမှုပြုခြင်းနေဟာနေရာယူလာလေလေဖြစ်တယ် Judgment of darkness မောင်မိုက်ကိုတရားစီရင်တဲ့အခါမှာဖရာကဘာနဲ့တရားစီရင်လဲဆိုအလင်းနဲ့တရားစီရင်တယ်ကျမတို့ကကျမတို့ရဲ့အမြင်ကဖရာသခင်ကလောကရဲ့အရင်ဆုံးနေဖြစ်တဲ့အတွက်ပို့ပြီးဆိုးခွင့်ပေးလိုက်တော့မယ်လို့ကျမတို့ကထင်တာ။ဒါပေမဲ့ဘုရားသခင်ကအဲ့လိုဖြစ်မှာမဟုတ်။မောင်မိုက်ထဲမှာအလင်းဝင်ပြီးမယ်ဘုရားဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့ဟေရှာအခန်း60မှာဘာပြောလဲဆိုတော့တင်ထလို့လင်းလို့တင့်ရဲ့အလင်းရောက်လာပြီ။မောင်မိုက်ကလွှမ်းမိုးလျက်ရှိတယ်။ထူသောမောင်မိုက်ကညီကြီးကိုလွှမ်းမိုးလျက်ရှိတယ်။ဒါပေမဲ့တင့်အဖို့မှာသာရဘုရားရဲ့အလင်းကပေါ်ထွန်းလိမ့်မယ်။ဝါHallelujah. ဖျားခင်ကမောင်မိုက်ကလွန်မိုးလျက်ရှိရဲ့အဲ့ဒီတော့ကျမငါပို့ပြီးတော့မိုက်စေမယ်လို့မပြောမောင်မိုက်ကမြေကြီးကိုလွန်မိုးလျက်ရှိရဲ့ထူသောမောင်မိုက်ကမြေကြီးကိုလွန်မိုးလျက်ရှိရဲ့အဲ့ဒီတော့ကျောင်းမလို့ငါအရင်စိတ်ဆိုးတဲ့အတွက်အားလုံးငါမိုက်စေလိုက်တော့မယ်ဘယ်တော့မှမလင်းနေတော့လို့ဖျားကမပြောဘူးဖြစ်ဖျားခင်ကအဲ့ဒီထဲထဲမှာဖျားရဲ့တရားစီရင်ခြင်းကပါလေသာရဖျားရဲ့အလင်းတွေတင့်ပေါ်မှာပေါ်ထွန်းလျက်ရှိရဲ့ဖျားခင်ကမောင်မိုက်ထဲမှာအလင်းလင်းအောင်မလားလင်းအောင်မှာဖြစ်တယ်
ဖျားခင်ရဲ့မောင်မိုက်ထဲမှာမျောလင့်ခြင်းကျမတို့အတွက်ရှိနေသေးလားရှိနေသေးတယ်တင့်အားဖြင့်ဖျားခင်မြေကြီးကိုအလင်းလင်းစေအောင်မှာဖြစ်တယ် Hallelujah. Amen. ဟိရှာနာဂတိကျန်ခန်းကြီးလေးစနှစ်အငယ်ကိုမှဒီလို့ပြောတယ်အရင်ဟောတော့အရာတို့ဒီဖြစ်ကြပြီအတ္တတော့အရာတို့ကိုယခုငါဟောဤမပေါ်လာမီတင်တော့အာငါပြနေအာမင်ဘာပြောလဲဆိုအရင်ဟောတဲ့အရာတွေကဖြစ်ပြီးသွားပြီဟုတ်တယ်အရင်တုန်းကအရင်တုန်းကပုံစံအရင်တုန်းကဖျားပြောခဲ့တဲ့အရာတွေပြေဆုံးခဲ့ပြီဒါပေမဲ့ဖျားခင်ကအခုချိန်က ငါပြုမယ်ညူနော်မယ်အတ္တသောအရာတွေနော်မလိုက်စတိုင်ထဲမှာစပြီးတွားရမယ့်အချိန်ရောက်ပြီဟာလေလုယာအာမင်အဲ့တော့အမှုတက်ကိုငါပြုမယ်အတ္တသောအရာတွေပေါ်လာလိမ့်မယ်အာမင်ဒါပေမဲ့လူတွေအားဒီစကားကိုကြားတိုင်းမှာဘာပဲမြင်လဲဆိုတော့အမှုတက်ကိုငါပြုမယ်ဆိုတော့ဘုရားသခင်ကအနိုးထမှုတတိယမှာဖြစ်စေမယ်အတ္တလုံမယ် ministry အတ္တတွေပေါ်လာမယ်ဘုရားသုံးတဲ့လူအတ္တတွေပေါ်လာမယ် ဖျားခင်အစ်တမတော်အမှုတွေပြုမယ်ဆိုကျမထင်တာမင်းစထရီအစ်တွေပေါ်လာမယ်ထင်တာဒါပေမဲ့မင်းစထရီအစ်တွေကိုလုပ်ဖို့တဲ့စာရာအေးကအစ်တမဖြစ်ဘူးဆိုရင်ဘာမှဖျားခင်အလုပ်လုပ်လို့မရဘူးကျမတို့အပြင်ပိုင်းဆိုင်ရာအပြောင်းလဲတွေအရင်လိုချင်တယ်ချာ့ချ်မှာလူတွေများလာတာလိုချင်တယ်ဖျားခင်ကိုပို့သုံးတာလိုချင်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါတွေဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်ကျမတို့အရင်ပြောင်းလဲရမှာဖြစ်တယ်အာမင်
Akulumubo. Bari Piakin Lonia, Dikala Jima. Nessi Gan and Lulube. The Kama Michelle Puddy Lang or Shaw near the Lokanzayare. Double me Piakin Jamaruku rewire Pian Lonely Chimpe. The Namalay and I move Piakin Pong to any chamber. Hala, Pane to Lazar or Jamara to a Jack Lirigo. Wood Hare a chamber. Jack Liria di Jack Ulay my draw a shiny jar. Upon it to go my dear Luan Tare. Through Palo Niles or Matthew, Dame Eddie a chain of palace or Trugo. No, who pissing out up, musically, Bawagani, Biro, the Gago. Ta Buckley, the Gom Chilla, Puyandra. A Pima Trolla, the Dagon, the Chilla, Puyandra. A move you need a chain pit. Hallelujah, hallelujah. Did it deliver tomorrow with Piat, get Mamma Tame, a low motara. Then numbering, I need a chain him at the Jonia Piagan. A move the bunilo. Pong to any loop shed. Dikala pito at the ha, a yenem duro. Dikala pito and then ha bobby piak and big day lalime. Then ha bobby do the day ludi opshalalime. Winny yama, say the vine sayama, jankai move vine saya. A pampama, do the day lupshalalime. Piobao, piak and ago, lute pipo, pong to any lap shed. Ame, then a jamahale, kuchima, pong to engine caniareswa, devo lore. Moy and Jabaroga to me, I will be pubian chin. A chin it will be pubian chin. That way, Piagin Jamari a terrema pubianis or Tibo Lure. Jama the Kalima, Pablo Canzales, or Piagin Jamau, a mute pumel, or Prophet Pura and Purima. Jama a terrema empty pit to other Lucanzar. A terrema bama machiro the Lube. Ha, so down eh, Tammy Piam Yamau, Macanzayao. Dia hoja de piene. Ha, Punjajet in Malad Lube Kanzare. And it's my Piagan Mira Goro, Jama Corone, weed walula. Goromia Maltoria, and it's my weed walula. Jama Tema, Mau, my Tema, Jama Yabdwadalo Kanzayare. Jama Namle and I move, Bari Joni Arale, Goro Jama Bari Pietan Yale, Namle and I move. The Mary Chia Bari Dilla, Piagan Jama, rewire Pianlone, Jama Boago Pian Piro, Pom Twenty Rapshed. Jama Piaim Yemout Dogo, Makanzayara, Mahopu, the Gayan or Jama Piaim Yemout. Malone loved or upshed. Delone Jamai a terema satisfy Mapido. A terema Jama Mapiwana move. Delone Mapiwana Jama tap beetle lojan dire. And it to Jam Jamaha
Pobido atere ma payago shalare. Jumaro edi, mau my day chain, jumaro namale and I made a chain ha. Payak and jumaro go pom to any rapsides or tibu lure. Then tere ma, bama macanzaya rai, payak and alumaloniam ho. Then had not the sing with doabu yandra, bubinjan canny arapsid. Bioba had not the sing with doabu yandra, bubinjan canny arapsid. Amen. Payakin di, jimari bate chain di galama ton lounge. Now that the sin bait teacher, double portion of anointing. A yenem mature bait teacher, nasao, di galama, don lao no ma pide. Ready bien haba, ready bien haba. Jamaro eri adwa, bait teacher, nasa adwa. Jamaro bagani, bu bien jin kayame. Jamaro bagani, piagin, a low low dome, a ya adwa, bien sayame. Suit down jene dolaga, go away jene dolaga, jamaro bien sayama pide. Hallelujah. Er jamaruha, mau mai de a chinga, a som hobu. Namalena in a chinga, a som hobu. A mutti, a drop payadke. Binsen need a chin pides or naliam. Hallelujah, hallelujah. Semai jen hen munga babioles or up. Tua the spirit of discernment, sore. Say when you know, bind charging, su jesus she do pit. Er tua lure go, nilushin, throw up how when you know, a lolo need the lace reyari, to tema kanzami. ตัวยอกขมะก็เนาะตะเกะโปรเฟตจีดร.บีฮัลมอนဖြစ်တယ်သူ့ဘုံမှာလက်တမိစုတောင်းပေးတယ်ဖခင်ကမင်းကိုဒီစိတ်ဝိညာဉ်တို့ကိုပိုင်းခြားခြင်းစုကျေးဇူးကိုမြင့်ပေးတယ်ဆိုပြီးသူ့ဘုံမှာ ตอนนี้ตัวดิสุเจซูตัวมโลจมูเนาะเปลี่ยนๆพี่รอพยาธิกันยกเต็งไปบ่าม้วนจ่ายจม้ายอกาย่าเลยเมม้วนเลยจม้าลูตัดมิเลยเมกูรอจม้าเสียเนี่ยเปลี่ยนพี่รอดีอย่าเต็งไปบ่าဆိုပြီးတော့သူสุตองเลยแล้วตัวยอกขมเอาตัวตั้วเปียวเลยอภิเนาะจม้าเอาสุตองไปดาอะยังลွန်ทวาบีสุเจซูอ่ะยังแท้ล้นลงจม้าบ้ามาลุโลไม่ย่าတော့กูอายุนเล่ไส้ลงไม่ย่าลูเรก็เล่จม้าไม่ฉิดไหนมูဆိုပြီးတော့ตัวตั้วเปียวเลยไอ้คําตัวยอกข
ကိုယ်ရံအတွက်လည်းလိုတယ်အဲ့တော့လူတွေကိုကောင်းလို့ချစ်တာပဲမဟုတ်ဘဲနဲ့ကောင်းသည်ဖြစ်စေဆိုးသည်ဖြစ်စေချစ်ဖို့ရံအတွက်ဆုံးဖြတ်ပါအဲ့နဲ့သူကနော်သဘောပေါက်သွားတဲ့အရာဘာလဲဆိုတော့ဖခင်ခင်ဘိသိက်ခြင်းမြင့်ပေးတဲ့အခါမှာကိုယ့်ဘက်ကနေလည်းလိုက်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်နှလုံးဟာလေကိုယ့်ရဲ့ချစ်ချင်းမြတ်တာတွေဟာလေမြင့်လာဖို့ရံအတွက်လိုတယ် ကိုယ့်ကြံ့ခိုင်မှုတွေမြင့်လာဖို့ရံအတွက်လိုတယ်ဝိညာဉ်စုစည်းစုတွေမြင့်လာတာနဲ့အမျှဝိညာဉ်အသီးတွေကမြင့်လာဖို့ရံအတွက်လိုတယ်ဟာလေလုယာဒီခါလေးကျရင်စုစည်းစုတွေအရင်မြင့်လာရင်ကျွန်တော်တို့မာနတွေကြီးလာတယ်မဟုတ်ဘူးချစ်ချင်းမြတ်တာတွေကြီးလာမှာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာသီးခံခြင်းတွေကြီးလာမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့သူကဘာဖြစ်လဲဆိုအဲ့ဒီစုစည်းစုတွေမှာသူသွားလာတယ်ဒါပေမဲ့သူ့
sound a kama, a yenem duro, Luran gonglo chitam ho, nor Lurigo gongne, winyan nigatronama nini lobe chitam open a balloon, your lube pibit to china and bureau, a durego, payadke, a luro dine to a muro sound line up yet. Ame, er piaga, bait thick, mean beachin. Then a jamaro ascendem tilla. Payagin, edit at Jamaro go pom to win a kama. Jamaro to tatam tatam, a pity gala, Jamaro piet diare. Kunasia ma ilobo, and a two go to the carreno, Nabamani lay, Nababu daddy with merely dales with tatam tatam, a pity gala. Namely, I make gala you, Jamaro piet diare. Dame edit tema, then ha, they give a tote chin and say she is so ye. Payagin, I think. Edit tema, do ne a to do a lolo nine poyan dra. Maza be mapset. Amen, amen. Pio mao, ngaruma mio linchin shi di de. Piyad ken po gong mo yan dwa alo lo ni de. Piyad ken ngaru dwa twa miao ya leng o bian sen bi ta de. Hallelujah. Piyad ken ngaru a leng o bian sen bi ta de. Ngabo ma tara piya ye a leng ha. Ni ya yu liya shi ye. Amen. Dabi me eri a leng a chani ya ma leng a mo bu. Mao mai te ma leng me a leng shi de. Mao mai go piyad ken ngaru be do ma ma jau hu. Me su yi ti la. Piyad ken ngaru
Mau mai ko chao de phaya mo mau mai de shin ni lo phaya ga alo mlo nai no de phaya mo mau mai de shin ni lo sat pi ma mau ma sei so bi tha lai me phaya mo bu lu de ya phaya kan te ka ba yu taya sin yin nei bi phaya kan ka ba yu phyet si chin nei bi mi sui ti la phaya kan ka ba yu phyet si ma mo bu phaya kan ka ba yu ke de ma phyet de phaya kan ka ba ji yo atit pyan le pyu mi bi 2000 naw mi ji ma la bi au so ma amen hote de be dain kala de shi me แต่แม่ราดิปี้ตวายพะยะแกกบ้าอยู่อัตติปุญญ์ไปแล้วนิดตะทองน่ะอุซ้อมมาบ่าวเมียเลยสอพะยะทะคินทีอลินทวนลิ้นจินเนี่ยพะยะหมองไม้เท้มาสับปี้ไม้ตั้วปูยันด้วยควินปิ้วเมพะยะหมอเพเนอลินทวนลิ้นอุ้มเมพะยะဖြစ်တယ်ဟုတ်တယ်နောက်ဆုံးတော့ကာလမှာဘေးတန်ကြီးတွေကြုံရမယ်အမင်္ဂလာတွေကက်ယောဂါဘေးတွေကြုံရမယ်ဒါတွေကျန်းစာမှာရေးထားတယ် ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါအဆုံးမဟုတ်သေးကျမတို့အဲ့အသေးတွေမှာဖရာခင်ဟာသူ့ရဲ့အသင်းတော်ဘုန်းတော်ထွန်းလင်းစေအောင်မှာဖြစ်တယ်အာမင်အဲကြောင့်ကျမပြောတယ်သင်ဘေဘက်မှာနေလဲဆိုတော့အရေးကြီးတယ်သင်မှောင်မိုက်ဘက်ကဆိုရင်တော့ဘုံမိုက်သွားဖို့ပဲရှိမယ်ဒါပေမဲ့ဖရာသားသမီးတွေလေကျမတို့ကကျမတို့ကခရစ်တော်ရဲ့သရိုသမီးဖြစ်တဲ့အသင်းတော်လေဘာလို့ကျမတို့လောကသားတွေလိုမျှော်လင့်ချက်မဲရမှာလဲပို့ပ
Aung mien do du phit. Christo ye atin do a le aung mien lai me. Hallelujah. A juma ru di di a chin ni de ma ha nga ru le loka da ri lo be lai pi ro song shong no ma la lo tin mu mho. Phaya be ro ma mao mai ko ma jao. Phaya mao mai the ma a lin thon lin ne phaya. Salan such and a guan it to say my pure heart. Teach her passage and it's my agenda bojari, gensali. Mokong and go near the pin, send that on me. Chebuaro all night, mount my pili. Kerubango silly a piano mui. Lay a downo a poma, lienzoa piano mui. Pian king ha, did you send the larica, blue bones and a send that the lace rago. Salan siaga to ye, you buy your name a minute to yeet harapit. Papiole sui. Chebua all night, mount my pili. Mount my suraga payae chebua au mavishi. Chebua au mavishi, the near pin piomizo payakin in Mount Michael, Machapu. Mount my jump payakin a bama matana in oram hobu. Ame payakin mount my tema, a linton lime. Mount my gole payakin pine. Mount my de tema a low low nine though, do pite. Tomorrow gentlemen, Mount my name better be tomorrow lila may swing. Payagan, near the gauma, near a lolo de pia. Yagoga, near the gauma. Gonging the man in the ballone. Near the gauma. A linen mum hobu. A mum my songs were a che. Send a wawa pit a che. Barry psilamalays or matiare a che. Do a shima, do a go edo a lila, and now ma do a uli a lila. Do the gay be about paid a che. ตู่กูอ่ะตู่เจ้งท่าล่ะตะนี้จ้ะงายาโกกูตัดมั้ยဆိုပြီးเจ้งท่าတဲ့အကူဖြစ်တယ်မဟုတ်ဘူးပြေးမယ်လို့ပြောထားတဲ့အကူမဟုတ်တို့တို့အနေနဲ့ကျင်းတဲ့ချက်တဲ့ရောက်တဲ့အချိန်ညတကောင်းမှာဘုရားခင်သူ့နဲ့လာပြီးနိဗ္ဗာန်လုံးနေအဲကောင်းငင်တမဘုရားခင်ပုံဆောင်တာဖြစ်တယ်ဘုရားခင်ကသူ့နဲ့လာပြီးတော့နိဗ္ဗာန်လုံးနေဒါမဲ့မိတ်ဆွေသိလားအဲ့ဒီညဟာရာကုတ်အတွက် breakthrough ဖြစ်တဲ့ညဖြစ်တယ်။ရာကုန်အတွက်ညူးစီဇန်လေးကိုတွားရတယ်ညဖြစ်လာတယ်။အဲ့ဒီမောင်မိုက်ချင်းပြီးတဲ့အခါနောက်နေ့မနက်မှာရာကုန်ဟာသူ့ရဲ့နာမည်ကပြောင်းသွားပြီ။ရာကုန်မဟုတ်တော့ဣသရေလဖြစ်သွားပြီ။မိတ်ဆွေဒီမောင်မိုက်ချင်းပြီးတဲ့အခါမှာနောက်တနေ့မှာသင်ဟာမတူတော့ဘူး။သင်ဟာအရင်နဲ့မတူတဲ့သူဖြစ်လာလိမ့်မယ်။ခရစ်တော်ရဲ့အသင်းတော်ဟာအရင်နဲ့မတူဘဲနဲ့တာ၍ဖခင်ရ
ကျွန်တော်ဟာအားစိတ်ပြီးစုတောင်းရမယ်အချိန်အနာဂတ်အတွက်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းမယ်အချိန်အနာဂတ်အတွက်မြင်ရောင်ပြီးတော့ကျမတို့ဟာဖရာသခင်ကိုချီးမွမ်းမယ်အချိန်ဖြစ်တယ်။ရာကောနောက်နေ့မနက်မှာနာမည်ပြောင်းသွားပြီသူ့ရဲ့နာမည်ကဣဒရီလာဖြစ်သွားတယ်။ဟုတ်တယ်သူပေါင်းချန်တော့ကျိုးသွားတယ်။ဟုတ်တယ်သူဘက်ကနေပေးဆက်လိုက်ရတဲ့အရာတွေတော့ရှိတယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီညဟာသူ့အတွက်ဘ
ပြောတဲ့အရာတွေဒီနေ့မှာပြောပြဝင်ငါခွင့်ရတယ်။ဘုရားသခင်ပို့နေတယ်။နောက်တစ်ဆင့်ကိုဘုရားသခင်ပို့ခြင်းလို့ဒီကာလကိုပြီးကြုံတာဖြစ်တယ်။မျှော်လင့်ခြင်းရှိသလား?
ဖျားသခင်မှာအမြဲတမ်းမျှော်လင့်ခြင်းရှိနေသေးတယ်။အာမင်။အဲ့ဒီညတကောင်းမှာဣသရေလလူတွေဟာအေကုတုပြည်ကနေကယ်နှုတ်ခြင်းခံရတယ်။မောရှေအနမိလက္ခဏာ၁၀ခုပြတယ်။နောက်ဆုံးနမိလက္ခဏာတော့အေကုတုပြည်ကလူတွေရဲ့သားတွေ၊သားဦးတွေတည်တဲ့ညဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီညတကောင်းကြီးမှာ ဖာရောဘီယံပြောတယ်ဣသရေလလူတွေမင်းတို့ထွက်ကြငါရဲ့နိုင်ငံထဲကနေထွက်ကြမို့မင်းတို့ရှိနေတဲ့ဗျာကာလာပက်လုံးငါတို့နိုင်ငံမှာအမင်္ဂလာတွေဖြစ်နေတယ်မင်းတို့ရှိနေတဲ့ဗျာကာလာပက်လုံးငါတို့တားဦးတွေတည်နေရတယ်ထွက်ကြပါငါတို့နိုင်ငံထဲကနေထွက်သွားတော့မင်းတို့ကငါတို့လွတ်လပ်ခွင့်ပေးတယ်လွတ်မြောက်ခွင့်ပေးတယ်ဆိုပြီးတော့သူတို့ဟာကြုံဘဝကနေပြီးနိုင်ငံရှိတဲ့လူတွေဘဝဖြစ်လာရတဲ့အ
Jumara Thibulure, Nyan the Gong Achima Payalkin, Bama Maloto, Mamma Hobu, Nyan the Gong Chia, then drap Payalkin, the May Lakanane, Lumia Chinny, Bede Chin Pilanine. Ame, I ain't Mulinja go, Mulinja Macomb Som Nobane, I ain't the Chinia, Loma, so where Piakin, Mam Loto, Bam Loto, Bulu, Mamiamane, Nyan the Gong Achima Payalkin, Diasi, and Jinga, then drap a limb Pilalame. Hallelujah, Pyoma, Piak, Amount, the Yassi in a car. Panes in a, a lin as in a. Ame, Amount, Piak, and the Yassi in a comma, a lin at the Yassi in a. Piak and thin and drill lum yaw chin, bailey me. Nya the gong yan chima, get on it, do ye loo, loo thomia. Get on, don't let the dobby sit time, me loo, the thomia, vishi, damn it to twata ya me loo, a midran lure. The modia tail on it, yam yap yare gendure. Damn ya the gong chima, piak at the robe, window a kine. And it the modia tail on it, yam yap yare, midran lure, take a loo thomia, and window are kama. Piak and the robe, oh, yare quing will beat it. Ame, a rope makes it ya the gong a ching up. Then to om yin jin a ching a pillar. Piavang Piakinga, now G Marie Almianjin will be genedra, near the gong chingle. Be dreed up today. How did you marrow dread of New Lynchin? Made it chingle canzare. Yendering a robe warm you do abila lo canzare. Then we Piakinga, I did chin with Jau Pupid. Rajam Lujmaru Halle, Majau Bane. The chain of New Lynchin set higher. Piakin the teaching area and it then would loom yamsi me. Namela canane Almianjin will be lame. Near the gong chain. Now that the quarrel. Bolune tila, nya the gong chima. Throw chum noun tare, town emma, Mulinja Mishiro. Now name a throw top your diasi emma pede. Mulinja Mishu, Dabime ain't nya the gong chima, throw balone le tila. Nya the gong chima, throw a chimuan it, payad kingo, gongji bin it, bolune tila, town emma, chimuan the chin is so needed. Oh, nya the gong chima, the chin so boots of Malue babu, Jimanale, Chulu, Kuchima, the chim so nine. Dabime sway. Then Piad can ten chinka me so ye. Nya the gong chima, kung ashi the man, a Piad can ten u chinka me so ye. Piad can adi chima, two jar in the mela canary, lola ma, pite. Town the gari ha, puinware. Town che yinni ha, low cabi, town the gari ha, puintra doare. Piad can lumia chinka tinjungo, egnyama, boluha canzare. Hallelujah! Erin ya the gong ching and tomorrow a so ye bem hobu. Mao my chins or a ha. Piad can bama malo do me a chim ho. พระองค์ก็เกิดจริงๆยาวล่ะနိုင်ดีเลยจมารู้เยชูคริสต์พระอธิคันในคําเยชูหาก้าไรหมู่มาตุ๊ยอัตตกูซ่นในเฉยอ่ะหุบป่ะเลยนี่เลยต้องนายเฉยต้องฉัดดีเฉยဖြစ်တယ်だแม้เยชูตุ๊ยอัตตกูซ่นในคํากบ่าอีตะคู่ลงอ่ะหม่อมตัวเลยอหม่อมอติจ่ะเลยลูกอะมาเยถ่าเลยลูกาคันนี้ 阿们，而毛麦的哈，不老被鸡做包子，而毛麦的这个呢，培养起阿玲啊，吞了欧美，毛麦个培养起，得亚西人们，把那得亚西人们嘞，阿玲呢得亚西人们，对不对？阿等哦，阿片得亚西人们，培养起阿毛麦天嘛，阿玲哦，吞了没培养起，毛麦个培养起白呢，毛麦个培养起没照顾撇的，而且马路嘞没照顾的，而毛麦天嘛，那没拉克那撇奶奶路用嘛，而毛麦天嘛，不挖阿得的，啥表拉奶奶路用嘛，而毛麦天嘛，培养起阿那没拉克那里看啥呀没路用嘛。 阿们，阿这马路个培养起嘛，奥面多都吃奥面多都撇盘生他嘞。
ဒီချင်းလေးတွေကျမတို့အောင်မြင်မလားအောင်မြင်လိမ့်မယ်လူမြောက်လမ်းရှိမလားရှိသေးတယ်ဟာလေလုယာအဲ့တော့ကျမ်းစာထဲမှာအောင်မြင်တဲ့လူတွေအတွက်ဂတိတော်ရှိတယ်နော်အဲ့တော့အောင်ဖျားခင်ကသူ့ရဲ့လူတွေအတွက်အောင်မြင်မယ်ဆိုတဲ့ဂတိတော်ကိုပေးထားပြီးသားပဲအဲ့ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်မှာလည်းအဲ့ဒီဂတိတော်ရှိခြင်းရဲ့တစ်ဖက်မှာဘာရှိလဲဆိုတော့တကယ်တော့ကျွန်တော်တို့ကအောင်မြင်ဖို့ဆိုရင်ဒီ
အောင်မြင်တဲ့လူလို့ဘယ်လိုလို့ခေါ်လို့ရမလဲအဲ့တဖက်ကနေဟုတ်တယ်အောင်မြင်မှုရှိတယ်လို့တဖက်ကနေလည်းပြဿနာရှိတယ်အကျန်းစာတွေမှာသင်ပြောတယ်တဲ့အောင်မြင်သောသူဖြစ်တယ်လို့ပြောတဲ့အခါမှာတခါတည်းသိရမယ့်အရာကရင်ဆိုင်ရမယ့်ပြဿနာလေးရှိတယ်အကြီးကျယ်အောင်မြင်မယ်လို့ပြောတဲ့အခါမှာအကြီးမားတဲ့ပြဿနာတွေလည်းရှိတယ်ဆိုတာတပြိုင်နက်တည်းသိထားဖို့လိုအပ်တယ် virus တွေလာမယ်လို့တော့သင်ယူပါရုံရချင်မှရလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ကြီးမားတဲ့အောင်မြင်ခြင်းတွေလာမယ်လို့ပြောတဲ့အခါမှာတခါတည်းသိထားဖို့လိုတယ်ကြီးမားတဲ့အောင်မြင်ခြင်းတွေကြီးမားတဲ့ယန္တူတွေလည်းရှိနေတယ်ဒါပေမဲ့ဖျားသခင်ဟာအစုံးမအောင်မြင်ခြင်းကိုသင်အတွက်ပြင်ဆင်ပေးထားတယ်တရားအစုံးမအောင်မြင်တော်သူဖြစ်လိမ့်မယ်အာမင်ယေရှုရဲ့ကျမတို့ကိုအောင်မြင်တဲ့သူတွေဖြစ်စေခြင်းနဲ့အောင်မြင်ဖို့ရ
ရှိတယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြထားတယ်ဗျာဒိတ်ကျန်ခန်းကြီးနှစ် ဒီဗျာဒိတ်ကျမ်းကိုရေးတဲ့အခါမှာဗာပြောလဲဆိုရင်အောင်မြင်သောသူတွေအတွက်ပြင်ဆင်ထားတဲ့ဆုလက်တွေကိုလည်းရေးထားတယ်။သဘောကဘာလဲ။ယေရှုကအသင်းတော်ကိုအောင်မြင်ဖို့ရန်အတွက်မျှော်လင့်တယ်။ဟုတ်တယ်။အဲ့ဒီအသင်းတော်တွေထဲမှာကောင်းတဲ့အသင်းတော်တွေရှိတယ်လို့အချို့သောအသင်းတော်တွေအားနည်းတဲ့အသင်းတော်တွေရှိတယ်။ဒါပေမဲ့ယေရှုကအဲ့ဒီအသင်းတော်တိုင်းကိုပြောတယ်။အောင်မြင်ရင်ရမယ်ဆုလက်ရှိ
main no mudi go nashi do du midi ga jabazi. A chendu di aumi e todu di piagi peredi tu bonai peredi uyenai shido a tapi a tigo saze jenga a quen baby. Piari jan can yin and a connipted. Aumi ne dua peredi tu boye uyema shire a tigo sayame. Aumi ne dua sumle shire. Samurana den ole yede, yarin ne, the se setema. Then the Kayami ya the zon co, the co, yamma jang ne. Then the son zanya o Kayami jang, mana di, denore, a choro go, town day night long tavi. Then no di say ya balloon, say ya doka go, kaya jalimi. They di down this are sound law. Don't bully at the repu, ma baby. When you know the atenorua, bedo may no moody go, na she do do me diga javazi. Amen no duty, duty at the jin di, to go, manyan zaya. Amen. အောင်မြင်တော့သူအတွက်ဆုလက်ရှိတယ်အသင်းတော်ကိုဖခင်ကပြောတယ်အဲ့တော့ကျွန်မအားလုံးတော့မဖတ်တော့ဘူးဒါပေမဲ့ဆိုရင်ကြည်ကြည်ပါအဲ့မှာအသင်းတော်ခုနှစ်ပါးအကြောင်းရေးထားတယ်အသင်းတော် အဲ့တော့ကျမတို့အိုဗာကမ်မှာတရားအောင်မြင်တော့သူတရားရဲ့အတ္တတာမှာဘာရှိရမလဲအဲ့ဒီအောင်မြင်တော့သူဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်ကျမရဲ့အတ္တတာဘလို့အတ္တတာမျိုးရှိရမလဲနံပါတ်1အနေနဲ့ကျမတို့ဟာအောင်မြင်တဲ့သူဖြစ်ချင်တယ်ဆိုဖရာသခင်ကိုတည်ဖို့လိုတယ်ဖရာကိုတည်တယ်ဆိုအုံနောက်နဲ့တည်တာကိုပဲပြောတာမဟုတ်စာရဲကနေတည်တာမဟုတ်ဖရာနဲ့အကျွမ်းဝင်နေလူတယောက်ဖြစ်ဖို့လိုတယ်ကျမတို
ဆက်ပွဲတိုင်းကိုအောင်မြင်တဲ့ရှင်ဘုရင်ဖြစ်ဣသရေလလူတွေတမိုင်းမှာမှတ်တမ်းတင်ခြင်းခံရတဲ့ရှင်ဘုရင်ဖြစ်တယ်။သူဟာအောင်မြင်ခြင်းနဲ့တိုင်းပြည်ကိုအုပ်ချုပ်ခဲ့တယ်။အဒီအောင်မြင်တဲ့သူတယောက်ရဲ့အသက်တာမှာဘာရှိလဲ။ဖျားသခင်နဲ့သူဟာရှင်နှစ်ကျွမ်းဝင်နေတတ်တာ။ဖျားသခင်ကိုသိတယ်။ဖျားသခင်ကိုချစ်တယ်။ဖျားကိုအမြဲတမ်းကိုးကွယ်တဲ့လူတယောက်ဖြစ်တယ်။သူ
Lure along a chowney. But do come a trapidomatae. Bayam said a sholo corang around trapidomatae. Sholo up. Ain't nanga machine, yaw jarry, along to gong the lone daddy, Lupit. It really lure along to gong the lone daddy. The near beam is to mea tapo, pido a yam yen. Lay on ye, she de. Dabbe me, paya the kinne, mayenni. Payad kin and mayenni deca, belau be lay yo ye, she, belau be a yam yinye, belau be nea ya ya, shimmyens or nea ya tare, yadu gong gong ya tare, then me erariha, a domo wimo. Aumian jingo, Badurega be yamle, did the narigo Baduria aumimale, did the narigo Badurega jinsai aumimalezo, payad kinne, jin needed duriga be jinsai aumimapsit. Ame, ro, tomorrow kuchay ma, did the narigo jin sign nine zira, tomorrow ma zap a lau chile, person below chile zuraja, yin sign am yenina mahobu, payane below jin needle, sore a yajada, then ha yin sign nine mapsile, ro kuchay ma, payane jin needed duria, ye jileme, payane jin needed duria, yung jin shileme, payane jin needed duria, jen durigo machapu, too much shide. Too much shit, chow don't need it. Dobby jin sign boy and drum, machow who pit. Balule, Payad can it to a jin need it a treasure. Payan and Yamia chain you boy and drum, gongs old chain me. A coochinga, Payad can go go away, be Payay, Yamau Dorima, Payay, Jimmy a chingo, Yamme a chain pit. A man in it. I'll mean it, Ludia at the Dariba Bashi the lay. Payad can go, Jimmy a chingo, a mere and yenay do pit. Payay, Jimmy a chingo, where I own sight. How did Golia and Jibari? Tell me, Dawika, Golia, a Jimmy Chenda, Paya, a Jimmy Ching over to Pumian. That don't do a Golia shame, I thought I be here in Sayera. It really lure along a chow needle. Show look going a chow needle. Balolis will throw a Golia belong Gilles Rago when yellow. Pietanari belong Gilles Rago when Mienne Luriga. I'll mean Jingle means Mayana move. I'll mean Jing Yareti means I move. The Nari Tema, Yayans on a metamayan, I move. Payay a jimmy a ching or me a mabe. Pay the Nari Tema, Jamaru, I'll me a mabe. Hallelujah. A pay the Nari Tema, payad can jimmy a ching, jibu lure. Payad can beloved jimmy a le. Payad can eat ten nine the la. A good chain and a gate and moy and a payad can ten nine the la. Ten nine. Nine and nine a heart. They yet a dream of me pawning the la. Pay me a prophet. Pay out king up. Made a sucre what to my appear she be dabe. Hode, nine at nine, day at him a mui pawning. Gave it young lady, be a tea south chin kayak. Julie Muria, Gabar nine at the Wow, Miss Vidilla, Payagan Bamazo Dunline. Payagan, I love to Jimmy at a pier. Damage tomorrow, I pay a Jimmy at Jim and me. The other night, Jimmy at Chenu, where I on sight is so ye. Jay, tomorrow, overcome Mamma Pierdo. Overwhelm my Pierlali, the other night, he did him up. The other night, he never peasy mukan I alim. The other night, a tama then again met a yachina, may pay a Jimmy at Chenu, Jiba. Payaki done nine is Rao Jiba. Payaki low nine is Rao Jiba. That way at the Jamal Tuko do Machi. That way got two Yabana Bays on Machi. Do Lenagule to Ayo Massaipu. Do show Louis Lena Machilo let to say them the jaw. Do she need it, chow don't need it to our beautician sign. Amen. Not cool. Overcome a dear Machia, ya body. Duruha. Aumian Puyan red died up, ho. That way got Aumian Chineani died up, said. Dawega pia, payagan bedules or deep. Edrejam goleshima do metaye de kama. Me kong a pepido, toda yedunga dreamy. The boa bale, the good do aumiene ludia pie, matai kingaria jomian be dapshed. Mesu mien imla. Think good then. De genere aumiene ludia pie mien imla. Male padorum lamadino, do cavave. Maru, maru the daddy, payagan, maru, song shong ziromala. Lumimia money. Go go. Dechene emma, omia me lumia. How day? Jamaru dre. Change how day, chenidi. Go rhyme, jinsai niare dre. Social media, my twin niare dre.
but when Jim am near the address, they say Chanda, Mamma Ho. Damn it, Jamaro Piat King, I'll mean though to repeat season. I'll mean Jim to let them do lampions and baby. A linha, then upon my poor Toma. Piat came up near Lynch as she needed. Every day, my Jamaroa. I'm in Jenny and a cocoa cum mean boy and a lure. Cocoa defeated Pide, so shone a loo, shone a loo. They all loom you, Jamar, me and him a sawyer. They are omnedum pianai. They are the behind him away, shone a dune, omnedu pilumia. Omnedu people, you each a sawyer. Omn Jim, yes, seen him yama. Shone a boy and nothing you each a sawyer, not Sapido say the janiva. I'm in boy under you, chair. How did they call the laws? They let him up as a piano machine up here, compiling. I go lolo the pit and I read them all. Why be up? Living yet had a lip here, compiling. Dawilo, two she machine, a collie at GPD. To the Asaba Miaz or GBO, Lena and our compies on the lare. Sit to Yeji. To a toe down valley. Tell me, Dawi got to go to Bloom and Lazaro. Now me gong chepiro. Me a tau, to die you, my dream. I'll mean no do, Pivetumian. Miss it, la Jamaruha, I'll mean no do, Pivet. Yeshua, you nay up your bida. Your mawas are canny shang it on the commandalo bure. Makwazi di damaka, Maru would chit to mudo do e Jesu roja, Marudi, to omu cutting who cans and dwimbe, a to the pin, I'll mean jai. Payanginga, a mu cutting with Jones and Minnie. I told the bee Aum Yen Jai. Jong Pido ma Aum Yen Melo ma Bio. Jong Nen E Chai Ma Bin Lien. I told the bee Yu Yu Aum Yen Ara Ma Ho Gu. I told the bee Yu Baum Special. Amen. Jumaru, I told the bee Aum Yen Me. Pido ma Aum Yen Ara Ma Bu. Long Nen E Chai Ma Bin Lien Aum Yen Ara. The Bo A Pa Le Su Ro. Then ha Aum Yen Po Yen Andro Dai Da Ma Bu. Aum Yen Chin Ne Ga Le. ไตป่วยဝင်ရတာကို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 အောင်မြင်ခြင်းတွေကနေမတရက်တယ်လို့ခုခရေကမြင်မှုလို့တယ်ဟာလေလုယာကိုရင်သိုးဩရစာပထမဆုံးအခန်းကြီး15ငယ်56ခေါ်မှလည်းဒီလိုပြောတယ်ငါတို့သခင်ယေရှုခရစ်အားဖြင့်ငါတို့အားအောင်ခြင်းအခွင့်ကိုပေးတော်မူသောဖခင်ကအကျေးဇူးတော်သည်ကြီးလာစွာတကားခရစ်တော်အားဖြင့်ငါတို့ကိုအောင်ခြင်းအခွင့်ကိုပေးပြီ You are overcomer. They are all men to shed it. You don't do any other than I read there. All men, Jim, a queen will pay out a baby that ye shoot up yet. Baby that. Hallelujah, I drop here, Jesus wrote Shimoma. The day I did not never be recording to us at Judaism. I can't even name a Salima. I wrote the crit on it to Aum Wego, a sin canzi jing alaga. Told the gang of TJ and we chanting Naru up here, a year and I named Yazi Jingalagan, Puro Mudo Piagin, Jesu Rogo, Chimuan Jin Shizi, the Ri. A cheap Babule, Critone a two arm wego, a sink can say Jingalagan, the boy Palichamaro di, a nerema, Aumian do dure piame. A chain erema, Aumiame. Let him pay a yakama thingo, show name to look go go, Mimazine. Let him up present the Piama Michele, Naha. Deepest machine jingo, I'll mean me. The nature of the thing, looting or cuniare to pillame. Oh, go, Lumima. Da, Jama makes you, ah, baby. Oh, Lumi, come me. Baby, people say that I yara was with Miss Chobby Bionia, Mogu no misery. Truth go Bionia, the Maria, Jama Bionia. Jama Lurigo, ah, baby, do, nothing yard at Lumu, Lodam, Jama Wadanama bow. My man, a yard couldn't Lurigo lame beer or arm a beijing. Damn it, man can it, the martyr, absinator, paya the king at the martyr, a tession at the martyr, and mace we got almian it, do pity look pure in it at what? Google go almian it, lulu, mere moy and lure. Lure a pure my unila, teaching my blue almian it, look, mierma, along the kaya, my little kaya, little wine oya, wine say nia, wine me say the jaya, along with pure my, Palo is a true my paya machilo. Damn it, tomorrow my paya can she, do it the martyr, she, do it the martyr, mace you, the common social me lulu, my pure tabu pit. Almian me.
ဒီအခြေအနေထဲမှာစိုးတယ်ဒါပေမဲ့အောင်မြင်မယ်ဒီအခြေအနေထဲမှာထွက်မြောက်ရလမ်းကိုပြင်ဆင်ပေးထားတယ်သူရဲ့အလင်းရှိရဲ့မောင်မိုက်ကိုဖျားခင်မကြောက်ဘူးဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမောင်မိုက်ထဲမှာဖျားရဲ့အလင်းကသင်ဖြစ်တယ်ဖျားကသင်အပြင်အလင်းထွန်းလင်းလိုက်မယ်သူရဲ့အသင်တော်ဒီကာလမှာမောင်မိုက်ကိုတရားစီရင်မှာဖြစ်တယ်အာမင်အဲ့ဘာပြောလဲဒီကျမ်းစာပြောတယ်ဂျေဇုတော်ကိုချီးမွမ်းပါဂ
ဒီနေ့မှာအောင်မြင်ခြင်းကိုမြင်ပြီးကြိုတင်ပြီးကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပါအောင်မြင်ခြင်းကိုမြင်ပါငါဒီချိန်လေးတွေကိုအောင်မြင်မယ်ဟာလေလုယာမိတ်ဆွေဒီနေ့ကျွန်မပြောသွားရတဲ့ရရဖခင်ရဲ့စကားဖြစ်တယ်အဲ့မိတ်ဆွေယူချေပါဖခင်ရဲ့စကားကိုတင်ယုံကြည်မလားခံစားချက်နောက်ကိုကျွန်မတို့လိုက်မလားခံစားချက်ကတခါလေးမှာကျွန်မတို့ကိုလိန်တတ်တယ်ခံစားချက်ကကျွန်မတို့ကိုမှားယွင်းတဲ့လမ်းနဲ့ခေါ်သ
ဖျားခင်ကျွန်တော်တို့တွေ့တမတရားယုံကြည်စေခြင်းတယ်ဂျန်စဝင်ကျောက်ဒုတိယဆောင်ခန်းကြီး20အငယ်20မှာပြောတယ်နနက်စောစောထားပြီတေကောတော်သူ့သွားကြဤသွားကြစဉ်ရောရှိဖတ်သည်ရဲ့ပြီအိုယူရာပြည်သူယေရုရှလင်မြို့သားတို့နားထောင်ကြလော့သင်တို့ဖျားခင်ကိုယုံကြည်ကြလော့တို့ပြုလင်တည်ကြည်ကြလိမ့်မယ်သင်တို့ပရောဖက်တော်တို့ကိုယုံကြည်ကြလော့တို့ပြုလင်အောင်မြင်ကြလိမ့်မယ်ဒီမှာလဲ overcome ဖြစ်မယ်လို့ပြောတယ်အောင်မြင်လိုက်မယ်ဘေးချိန်မှာလဲပရောဖက်တော်တို့ကိုယုံကြည်ကြလောဖျားယောရှုဖတ်မင်းဟာမောဘရဲ့အာမောရဲ့အေရုံရဲ့ဆိုတဲ့တော့တိုင်းပြည်တွေရဲ့သူတို့ဣသရေလတိုင်းပြည်တေးတေးလေးကိုနိုင်ငံ၃နိုင်ငံကဝိုင်းမီတိုက်ဖို့လုပ်တဲ့အချိန်မှာဖျားသခင်ထံကနေလာတဲ့စကားဖြစ်တယ်ဖျားသခင်ပြောတယ်စင်မောငါရဲ့အတာဖြစ်တယ်ဒီနိုင်ငံ၃နိုင်ငံမင်းတို့ကိုဝိုင်းမီတိုက်လို့မကြ
เออไม่ใช่จมารู้มายุ่ยเฉยๆนักคู่เวชีเวียนยามยามไม่ใช่โอเคพระพุทธเจ้ายงจีมาละพระพุทธเจ้าสุราโรตมาดียาเฉยๆพยาเยสกาพยาสกาวยงจีมาละโดมะหุพระดีทรูธเยออปเปอร์ซิตเบี้ยวเมียนบาลีสุรไลฟ์เฉยๆเลี้ยงยาสกาเออจมารู้ดีตมาเดียวยงจีมาละเลี้ยงยาสกาวยงจีมาละนักคู่เวชีเฉย เลี้ยงยาเรื่องก็ยอมเสียเนาะแต่มาเดี๋ยวนี้สั่งจะน่าอารมณ์ต้องยอมรู้ยาเลยสองช่วงเลยไหมเดี๋ยวใครยาเลยไหมเดี๋ยวทำไมเต้นเลยไหมอะไรไปเลยเลี้ยงยาเรื่องก็ผิดทำไมโปรเฟสต์ตัวเราเจ้าหน้าเก่งเอาเชิงใครยาเลยไหมฮาเลลูยาอามิชชั่นเลยไม่ผิดเลยเราจะขาดเลยมาเลี้ยงยาสกัดอีกอ่ะเราหดตลอดชีวิตไหมจะขาดเลยมาเลี้ยงยาสกัดอ่ะอแมนเดียลูเทียบไหมอะไรอแมนเดียมาหดผิดเลยคุณเอาไปสวยจมารู้เฟซบุ๊กมา ลูกจะรีสายล่ะเร่บาปิโอเลสจอยน่าเที่ยงละจันนุรุกคอมมานีเนี่ยเช็คสบ่าดอลลาร์เตียกูดอลลาร์ลี่อะไรสิบีเมย์รู้ดอลลาร์จะทำบีเมย์รู้ว่าไอ้คะแนนอยู่จีไรเนาะลงว่าเนาะเช็คเช่นสัตว์เว็บบีรู้ลงลงเช่นสิบเป้าตัวเลยไหมตัวเราจันนุจันมารีเอพีเอชดีมาตัวเราจอยน่าลาเทมีสุบีรู้เนาะ ถ้าไม่สวยทีละอะไรจะสแกมนี่เพี้ยเด้อเนาะลงว่าดีเลนเน่อพวยหรือเพี้ยเด้อตัวบีรู้ไม่ยุ่งแน่เนาะเต้นเฟซบุ๊กมาลาบีเป็นสัมปีเมย์บีลาบีโอเรคคอมมูนิตี้ไม่ยุ่งมาเนี่ยเกี่ยวกับเฟซบุ๊กก็จอยน่าเที่ยงตัวนี้เล่นตั้งแต่ชิบาร์เลยเฟซบุ๊กคอมมูนิตี้ไปตัวสัตว์เวลาเพี้ยเด้อเราลืมอยู่อพยพบ้านลูเรียนเนี่ยสัตว์เวทำไมไปเลี้ยงยาเนี่ยลูเรียนยามยาละทำไมตีละเลี้ยงยาเนี่ยลูฮาเลยเลี้ยงมันไม่
Yen the one that Jamolo coach him a lame. Lame, ma'am, Matthia, lame beetle, lama. I don't want to morrow at Tiko. The Madri she would dry ye. No go bad dogo, the boy and dry ye. No go bad dogo be, yon boy and dry ye. Hold the lolo, she be me, Mahom need a yarigo, mayo mane. Professor Gago, yon jiba. Hallelujah. Piagini, an opoya, di galama. To a prophet cigar a dime a pee zoma de mapset. To a prophet dorine, winning type way wimmer. Prophet future de kind sweeper to chain yaba. Prophet future de kind sweeper thin, young chijing or chain yaba. Piagin makes you an opoya, a lolo lame. Rajama, di jansa, an inge papi rojama, son tachene. He shan agadi jan, can you tongs anga? An eight ten nema bure.
tone lumbian di, one yaw lame. Miss Tila, tone ne lumbian suraga, pure the account in yam ho. You are be pure the account in yam. Lame, Pia can pure, mau my day chain. Lure a dr lumbian lube, pinny de chain ha. Pia the king, any niao, a pian lay lobe nine up yede, one yaw see a gala pilasi lame. Pia the king, escape plan, she be dabe. Pia the king, a twam yaw ya la. ပြင်စံပေးပြီးသားပဲဖြစ်တယ်စိတ်ညံတော့အရက်တီရှင်လန်း၍နှင်းပွင့်ကဲ့သို့အပွင့်ပွင့်လိမ့်မယ်ဖျားခင်ဟာအပြောင်းလေးတွေလှုပ်လိမ့်မယ်အာမင်စိတ်ညံတဲ့အရက်ကရှင်လန်းတဲ့အရက်ဖြစ်လာလိမ့်မယ်နှင်းပွင့်ကဲ့သို့အပွင့်ပွင့်လိမ့်မယ်ပြောပါဦးငါကဘွားအပွင့်ပွင့်တဲ့အချိန်ရောက်လာမယ်အာမင်ရိုးရိုးပွင့်လာတော့မဟုတ်ဘူးဒါဆက်ပြောလဲဆိုအလွန်ပွင့်လန်း၍ တဲ့တတဟာတာမန်အပွင့်ပွင့်လာတော့မဟုတ်ဘူးအလွန်စူပါအလွန်ပွင့်လန်းလိမ့်မယ်အလွန်ပွင့်လန်းရဲ့ဝမ်းမြောက်ခြင်းတခြင်းဆိုခြင်းနဲ့တကွမြူးထူးလိမ့်မယ်မိတ်ဆွေသိလားဒီဝမ်းမြောက်စရာအရာတွေဟာလူတွေဝမ်းမြောက်စရာကောင်းမယ်လို့မထင်တဲ့အချိန်မှာပင်လဲဘုရားသခင်အလုံးလုံးမယ်လို့ဒီကျမ်းစာပြောထားတာဖြစ်တယ်စိတ်ညံတဲ့အရာ တော်လွင့်ပြင်ဆိုတဲ့အရဟာဘုရားသခင်ရဲ့လက်ထဲမှာဘုရားကအားလုံးကိုပြောင်းပြန်လှန်လိုက်တယ်ရီဗာစ်လုပ်လိုက်တယ်အပြောင်းလဲလုပ်လိုက်တယ်ဘုရားသခင်အားလုံးပြောင်းလဲနိုင်တယ်ဘုရားသခင်မှာကျမတို့မျှော်လင့်လို့ရတယ်လေပနုံတောင်ဤဘုံနဲ့၎င်းဂရမေလတောင်ရှာရုံအရက်တို့ဤတင့်တေခြင်းအတည်ရေနဲ့၎င်းပြည့်စုံပြီ ထာရဖျားဘုံတော်ကိုလကောင်ငါတို့ဖျားကြီးဘုံအာနုဘော်ကိုလကောင်မြင်ရကြလိမ့်မယ်အဲ့ဒီတောတွေအဲ့ဒီလွင့်ပြင်းတွေစိတ်ညံတဲ့အရက်တွေဟာတကယ်ကိုလေပနုံတောင်ဆိုတဲ့တကယ်ကိုအပွင့်တွေအများကြီးပွင့်ပြီးတာယာဝပြောတဲ့တောလို့ဖြစ်လာလိမ့်မယ်ရှာရုံဆိုတဲ့အရက်လိုမျိုးရှာရုံဆိုအရန်လှပတဲ့ပန်းပွင့်တွေပွင့်တဲ့အရက်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအရက်လိုမျိုးဖြစ်လာလိမ့်မယ် ဘေးရတရားလဲတောရတယ်မောင်မိုက်ချင်းရှိနေတယ်အခုမြန်မာနိုင်ငံကိုမျောလင်းခြင်းမရှိဘူးလို့ကျမတို့မြင်မိပဲဖရားပြောတယ်မြန်မာနိုငံဟာလေဘနုံတောင်လိုပဲဖြစ်လာမယ်အလွန်ပွင့်ပွင့်ပွင့်လန်းလိမ့်မယ်ရှာရုံအရက်လိုပဲဖြစ်လာလိမ့်မယ်ဟာလေလုယာယုံကြည်ပါဖရားသခင်ဟာပြောင်းလဲလုပ်နိုင်တယ်ဟေရှာအနာဂတ်ဂျန်ခန်းကြီး35အငယ်6မှာခြေစွန့်သောသူတို့သည် ခြေစွန့်နေလို့ဆိုတာခုံဖို့မပြောနဲ့ထဖို့တော့ခတ်တယ်လမ်းလျှောက်ဖို့တော့ခတ်တယ်လမ်းလျှောက်ဖို့တော့ခတ်တယ်လို့ဒရေကဲ့သို့ခုံလိုက်မယ်ဖျားကင်းကမဖြစ်နိုင်တဲ့ຢာတွေကိုဖြစ်စေလိုက်မယ်လူတွေအနေနဲ့သွားပြီလို့ပြောပေမဲ့ဖျားကင်မဟုတ်ဘူးငါပြောင်းလဲပေးနိုင်တယ်ငါမှနီလန်းရှိရယ်ငါသက်စွမ်းနိုင်တယ်စကားအသောသူတို့ဒီတခြင်းဆိုကြလိုက်မယ် အကြောင်းမူကတောနိုင်ဆန်းရေထွက်၍လွင်မြင်လိုက်မြင့်ရေစီးလိုက်မိဖျားခင်ရဲ့အရာအားလုံးကိုအပြောင်းလဲလုံနိုင်တဲ့ဖျားလူတွေမတင်ထားဘူးတဘာဝအရာမဖြစ်နိုင်ဘူးလို့မြင်တဲ့ຢာတွေအားလုံးကိုဖျားခင်အပြောင်းလဲလုံနိုင်တယ်ဒီနေ့ကျမတို့ရဲ့မြန်မာနိုင်ငံပေါ်မှာလေကျမတို့မြန်မာလူမျိုးတွေပေါ်မှာလေကျမတို့ကဘာကြီးပေါ်မှာလေကျမတို့မလေးရှားနိုင်ငံပေါ်မှာလေကျမတို့ညီကိုမောင်နှမတွေဖျားကိုချစ်တဲ